Ndikulandireni ndi manja awiri mprogramu yetu yapadera pano pa Zodiac Television. Program ini ndi yazokambirana imene atikonzera ndi Civil Society Organization Nutrition Alliance CSONA amene akugwira ndithu ntchito limodzi ndi skulu ija ya ukachenjede ya Luwana kudzera mu project imene akuitcha ndithu ndi Nutrition for Health Activity imene ikulandira thandizo la ndalama kuchokera ku United States Agency for International Development USAID. Nkhani yake yaikulu imene tifuna tikambirane program imeneyi ndi nkhani yokuza ndithu chakudya ndi kudya koyenera makamaka mzipatala zathu mdziko muno. Zikuoneka kuti mzipatala zathu zambiri mdziko muno nkhani imeneyi ya chakudya ndi kudya koyenera ndi nkhani yaikulu kwambiri, ndipo ndi vuto limene tikuyenera kuti tigwirane manja kuti tithane nalo vuto limeneli, chifukwa chakuti vuto limeneli likubweretsa mavutonso ena makamaka ku nkhani ya mmene odwala angathe kuchitira komanso kaperekedwe ka chisamaliro mzipatala zathu. Ndipo mprogram imeneyi tikhala tikumva kuti vuto limene ndi lalikulu bwanji, chimene chikuchitika ndi chotani, tili ndi ndondomeko ngati dziko pofuna kuthana ndi vuto limeneli, nanga anzathu amene ali kuchipatalako akuchita zotani pa nkhani imeneyi. Ndikuti timvetsetse bwino nkhani imeneyi ndimafuna ndikudziwitseni akuluakulu amene tinawo pa zokambirana zimenezi. Poyambirira tili ndi a Joseph Gausi, iwowa ndi mkulu amene amayendetsa ntchito ku Civil Society Organization Nutrition Alliance CSONA. Tikulandireni ndi manja awiri. Zikomo kwambiri. Komanso tili ndi mwayi kuti tili ndi Dr. Jonathan Ngoma, iwowa ndi mkulu wa chipatala cha Kamuzu Central mu mzinda wa Lilongwe. Tikulandireni Dr. Ngoma. Zikomo kwambiri. Komanso tili ndi Felistas Mtande Mandala, iwowa ndi dietitian. Atifotokozera kuti akati dietitian kwenikweni ntchito imene amagwira ndi yotani. Tikulandireni ndi manja awiri. Kwa mafuna oti Agausi mutipase chithunzithunzi makamaka tisanayambe zokambirana zathu. Tikukamba za Nutrition for Health Activity. Pali zotani zimene mukuchita kudzera ku Nutrition for Health Activity? Zikomo kwambiri. Nutrition for Health Activity ndi chidule cha project imene tikuchita limodzi ndi anzathu a Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana ndi thandizo la USAID. Chidule cha project imeneyi ndiko kuti kuno kwathu ku Malawi tikuphunzitsa akadaulo amene tikuwatcha mchizungu ma dietitians kuti amenewa akaphunzitsidwa akagwire ntchito mzipatala, ntchito zawo zoti apereke uphungu wakadidwe kabwino mchipatalamo kwa mapatient. Ndicho linga chonena kuti mavuto ena amene adakalipo pano chifukwa chakusowekera kwa iwowo atachepesedwa. Kupatula kuphunzitsa akadaulo amenewa limene lili gawo limene a university Luwana akuchita, ifeyo a CSONA tikubwerapo chifukwa ndife bungwe limene tikulimbikitsa kunena kuti tikugwirizana nawo anzathu kunena kuti ndizoona kuti pakufunikira mdziko muno mzipatala zathu mupezeke akaswiri amenewa kuti athandizire. Paja mukudziwa kuti Malawi ndi dziko limodzi limene timalitchulabe kuti high burden country ku nkhani ya malnutrition kapena kunyechera kapena kukwinimbira. Tidakali limodzi mwa mayiko amene tikuyikidwa pa map kuti ndi dziko limene lili sitikuchita bwino, anthu athu ambiri ali ndi vuto limeneli. Now tikadzera kuchipatala anthu akadwala akapita kumeneko akakhala admitted chifukwa cha chakudya chimene timalandira kumeneko zimathandiziranso kapena kuwonjezera kapena kukolezera kuti vuto limeneli lipite pasogolo, chifukwa chakudyacho sichifikira mulingo woyenerera kuti patient yo alandire kuthandizika nkunena kuti akhoza kuchira mwa msanga. Ndikhulupirira zanga afotokozera bwinobwino kugawo limene chifukwa ndi ukaswiri umene anzangawo adachita kuti afotokozere kuti zimakhala motani. Koma kwambiri ifeyo tikuchita advocacy kapena kulimbikitsa kunena kuti ngati dziko tiyeni tione kuti ma dietitians amenewa akhalepo wokwanira alembedwe mzipatala zathu. Pakali panopo amene wakungopezeka mzipatala zikulu ma central hospitals ndiye kuti tili ndi maboma 28 amene alibe ukadaulo umenewo. Ndiye kuti kumenekonso kuli vuto limene fe tikuliyang'ana kuti mwina titapanga respond nkulemba ukadaulo umenewo kuti azithandizira
zikhoza kuthandizira ngakhale kuchipatalako kuti mavuto amene atachepesedwa. Mogwirizana ndi zimenezi ndi nkhani imene tikumati pakali panopo dziko lathu likuchulukirabe kukhala ndi vuto limene tikunena kuti nutrition related non-communicable diseases, amene ndi matenda osapasirana amene akuchulukira chifukwa cha lifestyle ya Malawi komanso zakudya zimene akudya. So tikuona kuti akaswiri amene atabwera mzipatala uphungu umene azikapereka uzikathandizira anthu kugawo limene. Kupatula zimene zonso tikumafalitsa mauthenga kunena kuti anthu azindikire kuopsa kwa matenda amenewa ndi kuti ngopeweka kuti chikhalidwe chawo zigwirizane ndi nyengo zimene tikudusamo kuti tichepese vuto limene likubwera. Ife anthu ambiri apezeka ndi matenda ngati achina sugar, matenda ngati kuthamanga kwa magazi, matenda ngati achina kansa, zina zoti zikhoza kupeweka anthu atalandira uthenga woyenerera kuti potero dziko lathu chiopsezo cha nkhani ya malnutrition chitacheperapo. Mwachidule ndikhoza kutero. Zomwe kwambiri Gausi nkhani yoyiritsa chidwi kwambiri chifukwa mwina ambiri amene akuonera program ineyi madabauta kuchipatala kumakambanso ndithu zakudya zimene anthu akudya mwina zopewera muzina ndi zina. Amandala tiyambe ndi nkhani ya dietitian, ntchito yanu imene mumagwira kukhupira ndithu kuti tili ndi mwayerero kuti timvetsetse kuti kodi mukati dietitian amagwira ntchito yacho kuchipatala. Zomwe kwambiri dietitian ndi munthu amene anaphunzitsidwa bwino za ukadaulo wa zakudya komanso pa ubale wa zakudya ndi matenda. Nde mchipatala muja we work hand in hand ndi other healthcare professionals, ma doctors, ma nurses and other healthcare workers. Ndicho linga choti tithe kuthandizana kuti patient akatifikira tonse aliyense apange mbali yake monga amene akudziwira. So mwachitsanzo madokotala aona patient malingana ndi kumona kwawo athakuona kuti akuoneka ngati akupereweredwa zakudya nthupi. Nde iwo they refer my patient kwa ifeyo. So as dietitians we have to assess patient many combining medical diagnosis komanso ndi ma deficiencies kapena excess ma nutrients amene akudya kuti ndochuluka kapena ndochepera. Nde tikamona patient ujati matenga detailed history tidziwe kuti akudwala chani, matenda wanamba bwanji, kakunyumba zakudya zimapezeka motani, kenakono timafika no chipatala. Chipatala mujati ndi zithu ma parameters amene timaona timuyesa patient uja bwino kenako we have to come to a diagnosis. Tidziwe kuti ali ndi zakudya akupereweredwa zakudya kapena zakudya zimene amadya previously zinayi zochuluka kapena thanzi lake ndi labwino komano ifika choti akudwala ali pa risk ya malnutrition. So depending on our assessment ndiye kuti timapereka intervention moyenerera ndi mene tampezera patient wathuji. Sinomwambi. Ndimafuna kuti Dr. Ngomo mutipase chithunzi tisanapitirire ndizokambirana zathuzi. Tikamakamba ndithu kuti muzipatala zathu mdziko muno muli vuto ndithu ena pomwe kufotokoza mu Chingerezi kuti it's a crisis. Ndi vuto ali ku banja imene ukhuza ndithu nkhani imene yachakudya ndi kudya kwenera. Okay, so choyambirira ndichonena kuti munthu amayamba kudya adakati m'mimba mwa amayi ake. Chifukwa chake timaona zonse mwana akubadwa osalemera moyenera komanso akubadwa mokuposa miyezo imene mchizungu timati cephalopevic disproportion mpaka sangadzere njira ya chiberekero mimene Mulungu analenga mpaka amachita operation. Akabadwa ndi aja timaona amene nthawi zambiri timakonda kuti marazi masikwa choko anthu amene amabwera amatipeza kuchipatala komanso chifukwa chonena kuti anthu nthawi zambiri amakonda kukamba za marazi masindi kwa choko koma zimene zili zochuluka kwambiri mchizungu timanena kuti wasting imene ili kusagwirizana pakati pakutalika ndi kulemera imene ili yambiri kwambiri anthu ambiri kwambiri ndi amene ali komanso stunting kupinimbira
kumene kuli kusagwirizana pakati pakulemera kwa munthu ndi kutalika. Zimene zizi timaziona mpaka pamene moyo umathera. So choyambirira nchonena kuti anthu aja sikuti mavuto mukambawo amapezera kuchipatalako iyani, amachita kubwera nawo. I think choyamba timvetsesane pamene papa kuti anthu aja sakhala kuchipatala, akubwera kuchipatala chifukwa cha mavuto amene akuza chifukwa cha mavuto ati kudya kosayenera. Tikati malnutrition sikutanthauza kuti kusadya moyenera, koma kudya kosakhala bwino. Ayi mwina sukudya mokwanira kapena kudya kwambiri. So kukupezeka poyamba mwachitsanzo tima sugar type 2 poyamba mati non-insulin dependent. Kuyambirira ndili medical student in the 90s. Koma zinazapezeka kuti mtundu umene wa sugar ukugwira ana ang'ono imene timaitcha maturity onset diabetes of the young mode. Zimene zikusonyeza kuti nkhani sikuti kuchepa kwa chakudya, even kudya kwambiri ndi futoso. Zimene zikubweretsa mavuto ambiri akapumidwe. Mwachitsanzo anthu oti umene pakwambiri amapezeka kuti kupuma sukha bwino, ambiri amakhala akupanga mkonono amakhalanso ndi mavuto ake. Pomaliza zimazapanga affect mtima ndi kupanga affect zinthu zambiri. Komanso amapezeka kuti insulin, timati insulin imene hormone yothandiza kunena kuti sugar glucose asilowa mthupi asamadani asamapezeka kulowa bwinobwino mpaka anthu acha madwala matenda shuga pachifukwa cha madwala matenda kuthamanga magazi. So ndi zinthu zimene zizi timaziona kwambiri. 2 pali matenda amene amabwera chifukwa cha kuchepa kwa timichere tambirimbiri. Mwachitsanzo titakunena kuti mavitamini anazindikiridwa bwanji. Mavitamini anazindikiridwa kuti anthu anapezeka kuti sali ndi moyo wabwino ngakhale amapezeka kuti akudya chakudya chokwanira. Mpamela kuti zilipo zina zake. Antimavitamini yawa nthawi zambiri timati coenzymes zimene zimathandizira kuti maprocess anthupi aziyenda bwino. So vitamini ina iliyonse ili ndi zotsatira zake. Remember tikakamba skave tikamabwanga ku history anthu aja amapita kukaenda mitunda itali voyages of discovery, Ferdinand Magellan and the like. Amapezeka kuti chifukwa choti samadya zinthu za fresh, masaba fresh, anapezeka kudwala beriberi, skyfe, matenda ambirimbiri zimene zikuonesa kuti zakudya chifukwa nkhani yaikulu apapa ndionena kuti kodi zakudya zikudyedwa bwanji, zikupangidwa prepare bwanji. So akabwera kuchipatala kuja it's just kumene kuja it's just transient, timati transient. Mungu dusa. Chifukwa ndi nkhani imene ikunena kumvesesedwa kwambiri kuti Mungu dusa. Poti matenda for example munthu amene mukuti okay ali akupanga lake vitamin A abwera ndi matenda ake, mukuyenera kuti supplementation ikhale chani ya vitamin A. Vitamin B chimodzimodzi. Koma chofunikiranso kwambiri chimazakhala chomwe chonena kuti zakudya zimene tizidya zikuyenera kukhala zakasakaniza wabwino kuti zonse zimene zimafunikira kani maproteini, nutrients, minerals, ngakhale madzi amene is a nutrient. It's a very important component. Chifukwa choti mthupi mwathu mmakhala mukupanga zambiri thupi ili kuti ndikhale ndiyime panopa. Pali zambiri zimene zikutani zikuchitika mkatimo. Chakudya chikuyenera kuti chipereke mphamvu kuti ndikhale pano ndipange chichira chinse chimene chikuchitika mthupi mwanga muno kuti chichitike pakuyenera kukhala chani, pakuyenera kukhala chakudya. In this case papezeke chakudya choti chipange chani, choti chipange mphamvu. I think then issue imene ikukambidwa which is being talked now is basically the ability of the hospital to provide food. I think ngani zikuti zonani zimene zitikuyenera kuti tizikambe bwino kuti choyambirira ndichoti anthuwa
across life mpaka kutha kwa moyo akukhala ndi mavuto oti chakudya sichikhala chotani kuchipatala kuja timatha kupeza munthu wina wabwera chimene akudwala sichikudziwika bwinobwino koma kumudyetsa bwinobwino mpeza munthu chakutani akuchira. Zimene zakambidwa kuti food is what is medicine. Chakudya ndi chani ndi mankhwala. Two, as a system, we are a system which is evolving. The time I was a DHO in the early 2000s, my district number of nutritionists. I think we should understand this. The number of nutritionists. I think this is a nutritionist. 2016, Moses Mango comes in. Ndikumene kuna pangidwa hatch training ya dietitians. And I've been part of this training with the University of Cape Town. Mpaka timapita ukaendera kuti kumene kuchako. Kuti mpaka ano sopano tilindima dietitians amene tukuta kuti okay ndikuwapanga deploy. Ena mpaka ena kwatani akwatenga. So I've been part Rwanda, Ministry of Health, KCH. And it was KCH which first started having a dietetics department in this whole country. And for now, for example, it is KCH which even has parental nutrition. Tukumpasa muntu sakutha kulandira chakudya pakamwa. Sakutha kuti tiike chubu koma tukumuyika muvenyi. We're able to do that. Right? So I think this is a process. It is a process where we're saying yes, the hospitals are providing food, should provide food. But then the question becomes, chakudya chimene chipatala chikuperekedwa kwa ndani? Patient iyo kapena poti pamahali timabweresa mudzi wonse. Dr. Ngoma Mhani meni ndimvetsetse munandisa napirenso kwa gausi pankhani ya ndondomeko zimene nazo. Ndimafuna ndimvetsetse kunkhani ya treatment komanso recovery. Tikamakamba nkhani meni ya nutrition pamakhala mgwirizano utani amandana. Siko mukwambiri fa yafusa yabwino. For every patient kuti apange recover mwachangu kapena munthawi yake, nutrition also plays a part. Patient, for example, I'll give an example. Patient amene wapangidwa operation. Patient amene wapangidwa operation kuti achire bwino nde kuti sonthupe mwake muja muliza kudya zoyenera. Nde ngati nutrition is not enough kapena zakudya zimene akudya sizokwanira, bala lija limatenga nthawi kuti lipole bwino kuti patient atuluke. Nde kukhalisa mchipatala nthawi yayitali kuja kuliso ndizotsatira zake. Nde kuti ma medical costs amene akupangidwa pa patient uja akhala sochuluka komanso ma costs kwa ma guardians. Nde kuti koza kukhalisa mchipatala nthawi yayitali kukhalaso ma costs ambiri both kwa ma guardians komanso kwa ma patient kwa chipatala. Chinaso munthu amene thupi lake lili lonyenchera amakhala very susceptible to infections. Patient atha kubwera ku chipatala ndi vuto lina, vuto lija ndikumala ndila mankhwala ake koma chifukwa choti chitetezo chake ndichocheperako chifukwa choti thanzi lake silabwino. Nde kuti so atha kutengera matenda ena pa nthawi amene ali mchipatala muja. Nde kuti so mchipatala muja so atani akhalisa nde kuti keep on switching from one medical condition to the other. Kwina wonso nde kuti tikusintha mankhwala kuchokera mankhwala kupita mankhwala just amatha khala ndi ma side effects ake. Nde kuti so amatha kupanga impact other diseases amapanga suppress ma nutrients ena mthupi kapena kupangisa kuti ma nutrients ena achuluke mthupi chifukwa cha either treatment itself or the disease itself. Nde ngati ma nutrients sakubalance mthupi nde kuti so patient atha kupanga acquire infection ina kapena matenda ena mthupi. Komanso there is this impact kwa ana amene mwana aliyese ngati thanzi lake silili bwino amatha kuzakhala ndi mavuto either kuyambira pamene ali mwana paja kapena akamakula amakula monyenchera kunyenchera kujaso kumatha kukhala ndi effect pa mwana komanso
chimodzimodzi so ngati anapangidwa operation kapena kuchira ku matenda ena aliwonse ndiye kuti kukhala kuvutirapo ifa yoti thanzi lake silili bwino. So mwachidule ndiye kuti ma hospital costs achuluka komanso recovery ya patient will be prolonged, maybe so ina amatha kutuluka ndi ma disabilities chifukwa choti nutrition wise zinali bwino. Izombo kwambiri. Dr. Ngoma anafotokoza ndithu kuti nkhani si ndi kuchipatala kokha koma anthu akuchokera kumudzi kubwera kuchipatala. Komanso ndithu palinso nkhani ndithu ya kuchipatala. Ndimafuna ndithu agawusi mwina muti fotokozere pa nkhani imene ya kuchipatala. Tikamakamba za nutrition imene kumana kuchipatala. Tindi ndondomeko zimene tinazo ngati dziko ndipo pamene pakukanika ndi pali. Chabwino kokukulu tikakamba nkhani ya kukwenimbira kunyenchera in general tikudziwa kuti pali ndondomeko zimene boma lidayika kuti tithandizire. Mwachisanzo kuli ndondomeko zofotokozera kadidwe kabwino kuchokera mu 6 food groups zimene zimafotokozera kadidwe koyenerera kusonyeza kuti ngakhale patient atasatira kudya za magulu amenewa ndi kuti zithandizira recovery amainena anzangaja kunena kuti munthu akapita kuchipatala chakudya chimathandizira recovery process. Department ya nutrition anatusaso ma guideline amene akuti eat well to live well. Kusonyeza kunena kuti kadyedwe koyenera kapena kudya zoyenerera ndizothandizira kuti anthu tithe kukhala bwino. So ndondomeko ngati zimenezi sindikudziwa kuti mwina dissemination ku general public idapita motani koma ndizofunikira kwambiri kuti anthu aziziwa kuti tidye zakudya zotani kuti tikhale moyo wabwino komanso moyo wautali. Chifukwa nthawi zambiri anthu ambiri sapanga prioritize nkhani ya ma food choices awo. Iwo bola mimba china chake chalowa bola takhuta komano chimene ndikudyachi chibala zotani afterwards anthu ambiri saganizira zimene zonso. In the same cause anthu amene ali ma patients ndiye kuti ndondomeko zimene zizofunikira nchifukwa kwayambira uja tinanena kuti pamafunikira ndithu uphungu wothandizira kuti chifukwa pamakhala ma special cases kuti malingana ndi matenda awawa mwina akuyenera kuti izi asadye koma mwina azidya izizi kuti zithandizire. Uphungu umene mwina umatha kupezeka kuti mwina ndi wosowekera. Ndikukhulupiriranso kuti zipatalaso ndiye kuti zimakhalanso ndi ma diet related guidelines yowathandizira zatha catering kuti tiyenera kuti tikonze chakudya chotani kuti anthu amene tikuwapasawo athandizike. Koma monga mukuziwa kuli ma gap in terms of funding chifukwa chake ifeyo tikupanga advocate kunena kuti ndalama zimene timapereka ku nkhani iyi yakadidwe kabwino kuchipatala zikhale zokwana. Chifukwa ambiri afotokozera kuti budget imakhala mwina yosakwanira, ma priorities achipatala makhala ambiri zinthu zoti iwo achite mwinaso focus ambiri makhaso ku clinical part komanso ku nkhani ya kuti mankhwala atani apezeke. Komano mankhwala akapezeka akufunikira kuti patient amene akamalandira mankhwala amenewo akhalenso kuti akudya chakudya choti chigwirizane ndi mankhwala akulandirawo. And the majority ya Malawi amene ali osauka amapezeka kuti mwina sakutani sakufikira and zimatengera mwina mabanja amene mwina akoza kukwanisa kumupanga feed patient wawo nchifake mwina ena amapezeka tatani athandizika koma kukagulu konena kuti they solely depend kuti ngati ndadwala ndapita kuchipatala ndakagonekedwa ndiye kuti source of food ndi chipatala ndiye kuti whatever chipatala chikupanga provide ndi chimene chimuthandizire munthu amene kupanga recover. Ndiye ngati kuchipatala ali underfunded kunkhani imene chakudya sichikubwera moyenera kapena kungodya the same type of food over a long period of time ndiye kuti zipangaso compromise recovery process ya patient to you. So tikozonena kuti ma policy waliko koma maybe tilibe specific policy kuti iyi ndiye is a policy targeting hospital malnutrition. Mwina imeneyo tikozonena kuti tilibe wakati pano. Dr. Ngoma ungokhala ndi chithunzithunzi ngati mene kuli Kamuzu Central Hospital zinthu zimene ndithu zili zotsamwisa zimene ndithu mukumana nazo kumbali imene ya chakudya ndi zinthu zotani? So if you follow very well
the discussions, I think last week there was the PRO for Minister of Health and Food. The answer is the central hospitals are not having problems with feeding. And so issue would be the prioritization. Chifukwa ifeti maitenga chipatala chicha kuchitenga ngati nyumba yanga. Munyumba mwanga ndi mafuna chani. I think ngani yakona pamene popo. Kuti ne nyumba mwanga even nyumba mwanu mafuna chani. Kama kana zintu zoti sungati kukhala opanda. Madzi, makesi, chakudya, consumables stores zo chapira zotani. Ukafika pamene popo kazina ulibe. Kazina ulibe. I think it doesn't become an issue. So for us, timaonesesa kuti chakudya is available. And I think I would love next time invite the district hospitals for this kind of because in essence for us, even if you go today, our patients are feeding, they're feeding well. We prioritize the foods, a good menu, menu yoti sikuti timabwereza zintu simenti akudya hayi kasinjiro simakarako soya miru zose zimatakana zibati then too you find kuti we have got special types of patients, of dialysis patients, for example, the one with kidney patients. I'm a kind of special diet. But my patient I'm a kind of, for example, those who are on ventilators are going to carry special diets because also in Mujanmakamba kuti parenteral feeding, we have parenteral feeds. Even 2 weeks ago, my wife in Zaboreka TPN Comsent Hospital. Total parenteral nutrition. And as a time, anali patient amafuna jani alandire chakudya kudzera musemba tinapeleka. So the issue is to be able to prioritize, right? Whatever you have, right? I think in many makarankan, what are you able to prioritize, right? Without this I can survive. Kama izizi nyumba mwanga zitani zikarema. So to us, and I think Chikumbi actually even said that the district hospitals are under the local council, local government. The mafaso mutile monde manu, mfazankani ya dietitian. Tina uchipa wende. Vudo nini zukuza banji, tikamaka nkani mene ya mene nditwana hangati kujirira kabena kulandira tilizo mzikadala. Okay, so chuambirira, I think I spoke kunena kuti system yatu is a system which is in evolution. Nshitu zambiri tina msina nesi, including even sasa kudya. Mpaka pano mene tayamba kutraina jani ma dietitians. Role manager tayamba kuitani, tayamba kuitengako. So training takana tikupanga zaka zizochepa kwambiri. Koma ndi training imene tikufuna ipitirire. I'm sure even KUHES has also started training. Yeah. Yes. KUHES nawe amba kutani kuthandiza kuti kusonyeza kuti ndi chinthu chofunikira. And to us, to some of us, kwa inafe timaona kuti nzofunika ndizoti anthu amene wawa akakhale koyambirira even at the primary level. Chifukwa mavuto amene akuzatipeza ku central level chifukwa chakukanika ku primary, ku community, because actually ku community, why in the community, because zinthuzi china chilichonse chikuyenera kuyambira pa munthu mwini wakeyo, right? Kudya ndi munthu wa mwini wakeyo. Uzindikirisidwe bwino kuti kudya ndi chani. I think because tili ang'ono, I think kunali zinthu zambiri ma program amenewa, village competitions kachani zimene kumene zinapita sikukudziwika zinthu zimene zibwere. So tifuna anthu awawa akhale pa level ina iliyonse, even if community kayakhala pa health center, kayakhala pa district hospital, ikhale continue kunena kuti izizi zoma wankazi ndipomaliza, right? Isakharepo. There's a good analogy. Somebody said kunali munthu wina wake kumusi kwa mtsinje wakulu, tingapereke example Shire, amaona anthu atamira
amangoona anthu abwera okufight akubwera ndi madzi sikuti namene kuti ndikaone kuti kuti anthu amene amachokera kuti anatsatira andikapeza chinyani chimagwera anthu matani kumaponya. So the issue was to deal with the chinyani. Right? So this issue indeed is for us to deal with the source. What is, because you notice health promotion, health education, health education promotion. Imapezeka kuti ndimene sikutani sikuchitika. Nditakuteka kuti ndilinde nkhuku zanga ku nyumba. Mazira sindingadye. Right? Sitidi amazira. Or maybe they are cautious. Right? Which says vana sadi amazira. Right? Which later on kunali kususuka kumene kuchi. Wakuti sadi asakuti. So there are those beliefs. Some of them you have the things but you cannot. Nkuku mrunayo simungape muzapa poka kwabera ndani kwabera alendo chibwino abunda ngani yama dietitianist ngakambe inu osathira konde manga yayi tikumva ndithu kuti ndi nkhani yakulu ndivuto paliena amene ndithu anachita ndithu maphunziro awo ndosalembedwa ntchito zikukhuza bwanji ntchito ya msimizi zikomo kwambiri ma dietitians idi panopa tilipo ochepa mwachisanzo paka mcentro tilipo ma dietitians 4 ku Mzuzu Central there's only one dietitian, Zomba Central there's only one dietitian, and the Queen Elizabeth there are 3 dietitians. So ndi ntchito imene timenera kukhala nayo as ma dietitians ndife ochepa kwambiri. So alipo ena amene amaliza komano sanalembedwe ntchito currently amene akungokhala alipo 5 komanso palena amene apange graduate. I think by November they should be registered dietitians amene alipo about 7, so in total 12. So kanakonda kuti ma dietitians amenewa apezeke paliponse apapa ma central hospitals tilimo koma ndikosakwanira komano so long as ma dietitians akupezeka whether private or public hospitals kanakonda kuti alembedwemo ma dietitians in these hospitals kuyambira ku primary health care mpaka na ku tertiary level ma dietitians apezeke. Ma dietitians so timakhala ndi ntchito yambiri despite kuti ma patient ena amatha kukhala kuti abwera onyenchera kale komano I'll give you a scenario of somebody woti mwina has been involved in an accident anali bwinobwino wathanzi lake bwinobwino komano apanga ngozi ija mwina wapanga lose consciousness amene takamabwera ku chipatala tikampanga assess mona kuti nutrition wise ali bwinobwino komano during the course of treatment amatha kupanga deteriorate mchipatala ifo despite kuti chakudya chikupezeka komano ifo cha amene alili mwina atokhala kuti sangaji orally ndopeka chisanzo cha zipatala zomwe sisipezeka ndi ma other types of feeds mwina ali ndi sima yoka patient uja mwina sangaje sima bwinobwino. So zikutengera ukadaulo wa dietitian kuti chabwino pali sima pali ndiwo pali mazira pali cha nditani what can I do with these things kuti ndizipange kuti patient athakuja. So ndi ma dietitians amene amatha kuzipanga brand zakudya zija ndikupanga maybe sisete chubu kumangesera patient mu chubu chija cholinga choti ngakhale nutrition wise ali bwinobwino koma ngati sadya ndikuti thanzi lake litawezeka kuti akunyentcherera mchipatala muja ndikuti recovery so be prolonged mwina so kusachira kumene. So ma dietitians ndofunika ndithu akamamaliza ma school ndipempheranga kuti zipatala zonse whether private or public alembe ma dietitians ochuluka kuti ma outcome ama patient athu akhala bwino and recovery zikhala faster than before. Agausi kuchokera ku CSONA imumakhala ndithu nthawi mukulankhula ndi boma kulankhula ndi akunyumba ya malamulo ndi zina zotero pa nkhani za ndondomeko zosiyanasiyana zimene tinazo kuno kwathu Malawi. Iyi nkhani ya ma dietitian mukuchitapo zotani kuti tikhale nawo muzipatala zonse kuyambira kunsanje mpaka na kuchitima? Ifeyo ndizoona kuti takhala tikuyankhula ndi akuluakulu a boma kufunikira kunena kuti ukadaulo umenewo upezeke posepose monga mwamvera kuti ukungopezeka ma central hospitals ndipo mwina chipatala cha Zomba ndi Mzuzu kuli chabe mmodzi. Khumbo lathu ndionena kuti zipatala zonse ma district hospitals ngakhale ma private hospitals akhale ndi ukadaulo umenewo. Pakali panopo boma apanga launch decentralization policy
masomphenya aboma njonena kuti ma district councils wokha athe kupanga realize kunena kuti tikufunika maukadaulo otani magawo siyana-siyana. Now chimene takhala tikuchita ife ya CSONA ndikuyankhula ndi ma district council tinayamba tayankhula nawo onse ma district council kumene timayitana ma director akuchipatala komanso ma DC ma DPD kuwafotokozera kunena kuti gap ili kwanuku chifukwa ku Central Hospital at least ku establishment ndi takhala tikuwafotokozera kufunikira kwa dietitian komanso ndikufunikira kuonena kuti mapolisi awo apa district council azipange recognize zimene chifukwa kamapanga recruit samangonena kuti lero akambirana tentilembe zimamba kuti ziyambeka izalowa mapolisi aja so kuchipatala kujaso amakhaso ndi policy imene imaonesera what human resource do we need at the hospital level. So ose aja amapezeka amene kujakani ma clinical officers, ma medical officers, ma nutritionists amene akunedwa kuti panopo ali ma district hospitals ali ndi establishment yoonesera kuti tikuyena kukhala ndawa tipange respond better to this problem. So ifeyo tikuyankhula nawo zimenezi poyamba timapanga focus kwambiri at national level ndi akhaso akutuza kuti pamene mukamba ndife muzikambaso nda ku district council chifukwa policy ikufuna kuti iwapange empower ma district council kuti ayambe kulemba anthu ntchito. So tikukhulupirira kunena kuti kuzera mu zoyankhula zimenezi ma district councils ayamba kutani kupanga prioritize zimenezi. Tindi chisanzo anzathu kusalima mu policy imene apanga aonesamo kunena kuti they need a dietitian, which is a good example yonena kuti at district level iwo akutha kuona kunena kuti okay tikamapanga ma recruitment msogolomo chipatala chathu chizafunikira dietitian zimene mwina zipatala zina sizinachite. So ife tikhati kupitirira kumayankhula kumakumbusa komanso mapanga engage. China chimene akhala kunena ngati kumbali ya boma is kuti anthu akhale okwanira chifukwa pena manthu amakhala onena kuti okay tikayika vacancy mwina alipo chabe anthu 7 okha anthu aja apezeka kuti apatisokerere alemba anthu oti salibe ukadaulo umenewo. So nchifukwa yake Rwanda ikuyesesa kuti iphunzise anthu akhale pofunikira akuhesa apangaso join tukhulupirira kunena kuti anthu amene akamapanga graduate plus amene alipo akuhesiwa azikhala absorbed. Komano chimene tinganene pano kunena kuti alipo be ma dietitians amene apanga graduate komano sanalembedwe ntchito. So zipatala zimene zili ready to absorb them ifeyo tukuzifulumizisa kuti let's take advantage ya anthu amene tapanga graduate wa kuti ayambe kuthandizira dziko lathu chifukwa so tikapangaso rules amene apezeka apita mzina zosiyana ndi to be a waste of investment imene ayisaidia ikapo kuti tikhale ndi this important human resource. So ndizofunikira kwambiri kuti ma district councils ayambe no kumapanga recruit ngakhale even ma central hospitals monga mukuona kuti kunzuzu kuli modzi kuzomba kuli modzi akoza kuonjezerabe chifukwa ngakhale kukamzu central mina aliko mina tatita afusa abane nabe kuti kuti aendelee chipatala chosachicha mwina ndosakwanira. From a layman's point of view tinene kuti zipatalazi sizikuona kufunika kukhani ma dietitian tikozonena kuti zikuona nangasi mavuto amakumana nawo and mwina akaona ndimene ma patient akukhalira khani akadiwede ndi zina zoterozo zinthu zimene zili kuzonena kuti akuona ndito. I think from our conversations ndi ambiri amene takhati kuyankhula nawo akutapanga appreciate koma mwina ambiri amakonda kunena kuti nthawi zonse ma resources ntochepa pakati panopo tibayang'anira kaye mmene amapangira respond koma no the agency of the need kunena kuti pakati panopo anthu awa tentapange no incorporate ma district hospitals is very high. So chingofunikira kuti ndi decisiveness kunena kuti let's act tisangovomereza mmene timangovomerera kuti zinthu ziti kuzindikira zofunikira koma no without acting. Ine ndikuona ngati kunena kuti chikufunikira kuti sopano pakhale action yonena kuti okay alwana apanga graduate like last year apanga graduate nekuti anyamata ndasungwana amenewa akusokera ntchito let's grab them, let's take the opportunity. Sadigire kunena kuti koma akhale okwanira maboma onse 28 pamene tiyambe kulemba ndi kuti pakhalaso kunena kuti we are wasting
very important human resource, especially at a time when dziko lathu likudusabe munyengo zonena kuti nkhani zakadidwe kabwino zikutivutabe. Tili program yetu yapadera pano pa Zodiac. Program yetu ikufikani kudzera ku nutrition for health activity, ndipo wakutipatsira nda CSONA amene akugwira ntchito pansi pa project imene imogwirizana ndi school ija ukachenjere ya Luwana, thandizo la ndalama ndikuchokera ku United States Agency for International Development USAID. Tikumanaso posachedwa apa takumanaso kuzokambirana izi zapadera pano pa Zodiac Television, ndipo zokambirana zimene zakutipatsira nda Civil Society Organization Nutrition Alliance CSONA mogwirizana ndi school ya ukachenjere ya Luwana, ndipo zokambirana zimene zikufikani kudzera ku nutrition for health activity imene mandira thandizo la ndalama kuchokera ku United States Agency for International Development USAID. Tukambirana nkhani yokhuza ndithu chakudya ndi kudya koyenera makamaka mzipatala zathu za mdziko muno. Takambirana ndithu nkhani zingapo kugawo loyamba lija. Mafuna ndithu kuti mwina Amandala tikambirane kuti nkhani imene yokhuza ndithu chakudya ndi kudya koyenera kuti kodi chilipo china chake chimene tikuyenera kuchita ngati dziko kuti mwina zinthu zisinthe kupitisa patsogolo nkhani imene ndithu ya chakudya ndi kudya koyenera tikamakamba za mzipatala. Zoona, choyambirira tikumbukire kuti nutrition therapy is part of medical treatment. Ndi nthawi zambiri zipatala zikalandira funding, they prioritize the other medical supplies, mina mankhwala, other equipment, pamene nutrition is somehow neglected. You may also agree with me kuti antogwira ntchito ku kitchen, most times we are not considered as part of the staff hospital. So choyambirira tiyambe kwaona anthu akuchipatala aku kitchen aja kuti ndofunikira kuti they take part in treating the patients. Tikaona kuti kitchen ndofunikira ndiye kuti soti zipanga stock zinthu zoyenerera malingana ndi one population imene timalandira pa chipatala pathu paja according to number of admissions komanso ma cases ama patient amene amakhalapo. Food should not be just enough in terms of quantity, but quality also matters. Titakuma basa ma patient athu aja mwina other hospitals they do provide meals once a day, or maybe zakudya zake kumakhaso monotonous daily sima cabbage. So patient oti is undernourished, akufunika ku nutrition status yake pange boost up kuti mwina akudikira ovulation inake kandiyana kuti azikula bwino. So with that type of meals imene akulandira ma patient aja ndiye kuti we want to achieve anything. So choyambirira ndipempheko those responsible kuti akamapanga allocate ma funds, let's take hospital food service as equally important as medical drugs. Kuti pamene tikuyesesa kupereka mankhwala tentinso tiyesese kupereka chakudya chothandizira kuti ma patient athu akhale ndi thanzi labwino panthawi imene akutuluka tampanga treat patient uja holistically in all areas kuti akupita ku nyumba ali ndi thanzi labwino. Dr. Ngoma munafotokoza poyambirira pato kuti ma central hospitals kuti nkhani ya zakudyayi ndi vuto yake. Koma ndokamba ndithu nkhani ya quantity and quality imene abweresa ndithu mayi Mandala kuti kutheka ndithu zakudya zilipo koma ndizakwalite komanso pali zinthu zotani zimene mwina zipatala zina zingaphunzire pamene mukuchitira inuyo ma central hospitals kuti chifati mamva ndithu zipatala zambiri zina maboma ngura kunondeza kudya zafika potheratu cheni chimene mumachita ndi chotani sisi chanu chotani. Okay, so monga mujandanena kuti prioritization kuti kodi ntchito yathu ndi chani. So ife timakhulupirira tikanena kuti system ili ngati njinga ngati patina yake siugwira ntchito si njingaso yayi. So timakhulupirira just to go against what my colleague has said here, timanena kuti who is a health worker is anyone who works in the component of health. Ndinani? The health worker. That's the definition, which we make sure kunena kuti ikutani ikutsatiridwa, kunena kuti ndimbali yofunikira kwambiri chifukwa mukaona chakudya chathu chicha sikuti amadya ndi mapatient okha, akudya ma staff, even akudya naonenera maminibus achi amatani makadi hospital administrators
antu akudya muti. So that's why you would notice to say this thing is actually helping, right? Chifukwa tikanena kuti muntu wadwala ndiye kuti thupi lako lagonja, right? Lagonja zakudya sizi kukwanira ndipo timayesesa even quality. So tikati quality chakudya ndi zinthu zimene mmathira mmagwisa ntchito pophika. Zonse zimene zimafunika kuti munene kuti chakudya ichi ndi chabwino timaonesesa kuti zilipo. Kandi tomato, anyezi, mafuta ophikira, nthawi zina nsinjiro, para mapeshente, para soya, zonse zije timaonesesa kuti zili pati, zili pomwepo. Komanso muzaona so kuti you expect supplies to be cheaper in the districts. Maize, vegetables, muchisanzo masamba amene tikudya akuchokera ku Nchewu. You expect Nchewu district hospital isamasowe chani, isamasowe zakudya. Nthawi imene ndimazakhala district health officer ku Nchewu 2002 mapatient samadya nyama, koma amapezeka kuti amagura masamba oposa cost ya nyama. I intervened with the same budget. I said I'm going to buy there. And anazapezeka kuti mapatient yakutani akudya. So the other question is, are we really having value for money for whatever we're buying? You know, people would say, oh, that was ukwanira. But are you getting value for money? You expect beans, vegetables. Actually, you expect a lot of things to be cheaper in the districts. More than kulironga anyamure. Anyamure kuchoka kumurangeni. Ndiye headquarters zikolima zimezi. Kumurangeni pa Murangeni Lakeview headquarters zikolima zimezi. You expect them to have that. I think it's the same story with the other places. Right? And then there were issues where people were saying, okay, should hospitals who have vegetable gardens, should hospitals produce their food? I think those things have always come out. Kodi zipatara. But also the other things can also be the non-availability of the food. Now with the mega farm concept, the availability of the food will make the food affordable. So we deliberately need to make initiatives yoti zinthu zizitani zizipezeka. Zikamapanda kupezeka zidura. Zikadura ngazikwaniritsidwa ngati. So I think that's the main thing I would say is made. Agausi, mugakhala pansi ku CSONA, nkhani tukambirana pano yokhuza ndithu nutrition muzipatala zosiyana. Nduziwa ndithu pala china chake chimene mmanena koma titachita chakuti mwina zinthu zitakusintha. Ndi chani? Kwakukulu ifeyo kufa tinapangapo kafukufuku. Fact finding mission tinapita ku Mzimba District Hospital, kuchipatala cha Salima komanso Zomba Central Hospital. Ngakhala director kuti ma Central Hospital mavuto sikweni koma zimene tidakapeza ku Zomba Central Hospital zinali zoonesabe kunena kuti chakudya chimaperekedwa koma the quality is largely compromised. Zaka sintha sikweni and ma administrator and ma hospital caterers kwambiri chimene amakhala kukamba was funding. We don't get enough funding. Timaziwa kuti we are supposed to kuti chakudya chikale chotere koma chonena kuti ndalama zimene zili budget ya food ya chipatala ndizochepa kwambiri. Timangoyesera kuti bolatu lero kenakake kalowa mimba. So that's the main issue imene tinaiona kuti just like most of the programs, funding is compromise. Mwina china chikozoka kuti okay, from the little that is given, mwina director nakamba poso kuti how do they prioritize? Kodi zipatala do they really prioritize kuti kupezeka kwa chakudya is crucial
for both medical treatment and also looking at the nutrition therapy that is required to support the recovery process. Mwina wambiri maso amango yangana kuti let's make sure we have enough drugs and all of this. Poiwa kunena kuti the same drugs kuti munthu athe kupanga respond muno bwino, they need good nutrition kuti munthu arani kujira msanga. Chwa nkhani yoti kujira msanga chwa the longer you delay, there is also a cost associated with it. If the people are staying mwezi munthu adakali mchipatala, we need to procure more drugs. Pamene tikangoika prioritization yathu bwino kuti funding zochepa zijakuonesesa kuti okay, let's make sure kuti anthu akudya moyenerera, anthu azikhala masiku ochepa mchipatala atuluka, ndekuti it's also going to reduce. So I think for us it's funding and also issue of prioritization. Yes, can I come in? Yes, mwajidwe one bit. Yes. So choyambirira example anapereka kuzomba central example yosakhala bwino. It's not a good example. Why it's not a good example is those people subcontracted their kitchen. Akurana kitchen nda private. So ndi chimodzi tinene kuti ka Central Hospital mene tiziri kumene kucha timakhala patient almost 1200 at a particular time. So tinene kuti tampasa munthu wa private atiwerengere miru 2000 minimum ikanda basikati mamiro atatu pa tsiku ikana singati koma tikani chimodzi kunyumba kwako ukanena kuti iwe aziza mukagore ku restaurant mukwanisa ngati koma mukamaphika nokha zimakhala zotani sophika akubwereserani ufa tomato mungophika apa maphika apa alese kumutani kumampakulira it becomes cheaper. So I think that's another where now it's like the way it is there. These other people cannot even get a share. Achandanena kuti ai akudia nawo so an hour net and it becomes very expensive. So which means and that's the reason why when I was coming in 2014, they had subcontracted the kitchen. But when I looked at it, I said we cannot afford this. That's come Central Hospital. We stopped. Tukupika jani, tukupika toka. Mkupika toka waibo. Come and do the study there. You'll be welcome. Tokoza kwambiri. Nakubira nditu kuti chifanya nthawi. Khanizi ndi zochuluka kubasi. Umasitingazi malize lero yani. Mafuna ndi tokoze kwambiri. Joseph Gausi amene ndi mkulu amene amayendesa ntchito za CSONA kuti tinali limodzi pa zokambirana zimenezi. Dr. Jonathan Ngoma mkulu wa Kamuzu Central Hospital, titokoze kuti munapeza mpata kuti tikhale limodzi pa zokambirana zimenezi. Komanso a Felistas Mtande Mandala taphunzira zambiri kuti kati dietitian kweni ndi ndani ndipo amagwira ntchito zotani. Nkhani ndithu zambiri zimene takambirana muzokambirana zimenezi, koma nkhani imene ikuchuluka ndithu ndi yoti ufunika tikhale ndi ma dietitian ochuluka muzipatala zathu mdziko muno, komanso ndalama izi zikufunika ndithu kwambiri kuti tithane ndi vuto limeneli la malnutrition kapena ndi vuto la chakudya ndi chakudya choyenera muzipatala zathu zosiyanasiyana mdziko muno, komanso tidziwe kuti ndalama zimene tinazozi tizigwiritse ntchito motani. Tikuthokozeni kwambiri kuti mwasatira zokambirana zimenezi pano pa Zodiac Television. Nkuteka ndithu kuti muli ndi mafunso kapena ndemanga, timafuna ndithu ndemanga zanu muzitipatsa ndithu pano pa Zodiac. Malo manzanga onse komanso asisona mogwirizana ndi aluwana ndi thandizo la ndalama kuchokera ku USAID amene atipatsira zokambiranazi. Ine ndine Chance Mozopanda, ndifuneni zabwino zonse. Ndio wina nkunena kuti ine ndikumenya iwe. Padi zina zake